Nyob zoo ib tsoom kwv tij na, hmo no peb tsev neeg los mus noj mov ua ke koom tsum, nws kuj muaj li ntawm no. Kuv no yog kuv pog na, kuv pog hauv tsev no kiag. Kuv pog kuj laus kawg thiab na. Tseem qab los tag kev li kuv pog. Tus pem toj no yog kuv yawg na, tus no yog kuv yawg na. Hnub no yog vas thib 21 lub 7 hli 2020. Kuv yawg hnub no mus noj nqaij haus cawv ib hnub nkaus, tsam no kuv yawg ces yeej tsis tshua tab xab tib li lawm. Yawg pais haus nraum yawg lais lawv los los haus tom yawg kub lawv tsis paub hais li, mau tsawv na. Tus tom no yog yawg Zeb, no yog kuv tus tij laug na, yawg nyob hauv tsev no. Ib puas yam tsav tso tag nrho rau yawg na no. Tus ntawm no yog kuv yawg laus nyob Vaj Phias tuaj na, Vaj Phias Phuaj Lwj na, los saib vaj saib tsev. Saib phab no, ua niam Noob Xais na, no yog txiv hlob tus tub hlob kiag na. Li no liab liab nram no yog kuv niam Noob Xais hauv tsev kiag thiab. Hnub no yog ib hmo zoo na, sawv daws kuj tau noj mov koom tsum ua ke hauv tsev loj no los yog yom, 10 lub rooj no. Tua ib tug qaib noj na, tua ib tug qaib noj sawv daws puav leej noj ua ke. Leej twg los saib txog no thov ib nyuj pab foom ib lo lus zoo zoo rau pog thiab yawg nkawd kom es nkawd nrog peb nyob ntev ntev mus na.